Aya, asante sana mbuyamono omwancho mategereri asengencho kwabera mona injo chinga gecha mono mambia mubaso semaragoba ne chinga gecha bene ke manda gete ko wakera ngamba yamono kiagera kwere chinga gecha okoba nabagusi Global Radio amarieta na Jeremiah Orinoti na noyo no moroberio kurunga anza na bwana kama kawa omoroberio yo ikokogochera chinsenye chya maragoba na bono nimanyete nga abantu mbale bagendete kogenda guchimeremo barenchera na chinsebe chya maiko abantu bande mbaroro barure meremo abande barinchira guchinyomba nabo igo abande bagote banga korone ya tunyarire koronde ye nayo tumondo konyerokanga korondo odenga koronde ya tunyarire bono igo basabire chihof abande isikobare na bana buna bari shikolende negene nga mangana mbijare bono ntageto kwanira aso bwenge kegima engane kurungo bongainereria that's one of the things that I want to talk about. Oborimo so bongainereria Webster egote banga is a false statement, yani nengana ekobe kwa mamincho buna ringana lire intended to deceive, yani erigetie ko onchoro monte birengererio elinda kole kwaga chiabuna kolengana mangana atabu tikoba bon ekero ko muntu go kwana ngobo ngainereria ene ngana. By the way tigango tebi oba ise ko iranga ene ngana litariria kawaida mwanya bantu. There is a lot of pretense ya sobogmobo oborimo bore ase obogmo bwa bantu no bonge enkero muntu akorokana nenchira ekene amanganare. There are two different things igo egendo ge kurungo ngainereria nakyo gechire asobogmo bwa bantu nande nakie korokana nga kegoro kananga nakikirire merimono ekero kurigereria enchero muntu amenyete enchero muntu albegete chibicha Facebook kero geno muntu naroma to kurigereria enchero muntu abegete Facebook chibicha tebanga nyale ba manyete bija saro muntu tebanga enchire familia yekorokana oriene ere familia ga keroche abantu bande banyirukanga successful families abantu bachire as far as gotanga enyomo yanyale benere successful. Well, akero abantu bakwira chira bagoteba ninga goikama kweri abatanane. I don't think nande botambe ngotange kerenge kianene kiane ekerenge kiane ngeringa nyomotigire successful goika kero kendo musacho kure no mukungo kure ekiagere ngendo yiko batanana na makweri. Lakini so long as mole moyo tigakona goteba nga eyo muntu getere successful mangana bintu makari mangana na bagocha salika iko muntu mateba nga kwa ground vitu ni different enchiro monta begete chibicha chiroka ine Facebook ekaroro chingage ke ma nagote na bende to baisa kwenga that is the lifestyle imenyete igo oborimo neringana lichire asoboiko bwense no na bantenchira bakoligerere enchira bakwana boene mbori 100% engane ye yogonchora amangana gete elinda sweet abwenere egento keriota gete ya nyale ko bakego rara gekoranda sensengema na kubwa mono omwana kera ko iburwe igaro murimo Kobango ngambirengere kyobwata selingane liri kurukunga oborimo na keep on sharing this stream so that abantu baito abagusia sibabeta egarotogenda eta chinga gichiabono mwaso kona kogenda nka kwagacha erinde tunyako batogotebererane onde tayore ke manyense yo manyete nga amanyetonsi na ende se kokotebinga inchene expert ya sense amagete inche manyete igonda abengo kungaina igone lingane eri oborimo eri tokwana onyorenga na inche na nyale ko ba ngori korera oborimo nelingana linene kegima na lingana ligale lingana litambe ntakwana nje bwe kankulire na ande rero ne introduction ngokora elinde tunyale ko batoko ligereria ngana ki umusacho oyomo gali asigitabu kia ogokora kwa batumu Malawi igaone tiende mero yaye akareta asi aborokiwa elinde banyale ko bakonia yani bagotumika chibese kine bitoki elinde banyale ko bakorageria abantu bande meanwhile ntarachi kogenda abu tigango taininge kia abaire kurumaiga iga ali asigitabu kia Yohana kere gukura Yesu otindekirwe obokire bona abantu mbondogete aborokirwa bebisire bakarega Yerusalemu goraria ngi bakwebisira ekiagara abafarisai
nabo igo nabaonchoreri bamariko abarande bamatukayo banyare ko bakoroisia ringana rikorokweria oborimo ekiagera no oborimo twachakera gokwanera abang'ainereirie ng'a aboroki gwokora ng'ambara baitete Yesu na ande mbara bajete bakabogoria omobere oria bakayoira baibira omobere o Yesu igo nki bakora bang'ainereirie ekire egento ekenene kegima togendete goteba gikorokwa bang'ainereria bono aboroki gwa bakaimoka bagatama bakagenda Yerusalem kero bagenda Yerusalem bakarigie nyumba toiranga chikoro bambono chiachaka bakarigie nyumba akanyumba akarumu kairongo no bebisete gorabu erinda abafarisayo babanyora kero kindi banyare ko bakubarusyo bomoyo ekiagera batebirenga baba ngachire nga bayibiro omobero Yesu ono ge bebisete kori Yesu akaboro kera matuke meronga na ritukase erinde ukona ko batebya nga yaya mosinto alfayo agotenga no Tomaso oyo goteba nganje tinkorora ntaregina erinda akamuro kera bakoragira akamoro kia maboko nga maninje erinda akanyara ko okumanyanganera bono aso wenge ntagete ko gotebia nga boro kigwa bakanyoro eke okyo moikomo chenu ase chapter 2 yo kora kwa batomwa bagachaka korete ndageramo bagachaka korandia nyuma yo gochoro yomo bwa boro kigwa ko replace Judas ningi kiabera Judas antombale bakwengenta kigima babuganga mbara bachakiro kwengenta bamura Judas ngentete mangana ankara chagete erinda akaruwa somo barobwa barokibwa mono bagacha baka replace libagari ya likairwa no montokoro ku Matthias tigango tebinga chinga kinjiro ko iranga naye kimanyi nga kamba niye tego survive untayo watebanga kero kendo manyete e kamba niye nini expert bon kere ndo nje manyete ngango ruororo yakure Judas na babugete nga ninche treasurer ninche manyeta mangana ya kigima ngango ruororo aboro kuamba kunyara ko gachabesa by the way immediately buno gokwa e company yao kana hire somebody a replace aireri bagari yao timaite go point ekwa enyorire asengambo yeri tukoria lero igoto baisa kwera ngore very special se company aso muntu lyo gokorera ngakero kinde ngoiso kurworore company yakure no they will hire somebody immediately in fact buna wakwa igo bagotangasa ribagerio omuntu onde anyare ko ba ga kolira at the same time I hope undikera abonte inga elio gimbu yalire onte bie elinde nyale ko bankomanya bono in as much Judas yengente immediately bagachoro mondo ku Matthias oyo beira mona barabu asa chinga kichintambe elinda kaira libagari yayo tali abona atagete komenya kurueri bagachaka korandia bagachaka gukora imirimo eri Yesu abatebetie na bono iga ingosanga barindagera iga buno nari guchakira ekero bari gusanga umusacho oyo mona gotebyo ku Yusufu gose Joseph ase kenyamuriro omulawi akareta akaonie ebinto byaya akareta irinda baroki wabakorera bono ase gitabu eke kieri tukuria rero kia ogokora isano musacho omukuru kwa Ananias and Safira na Safira bakabwata na barabu bakagenda bakaonia omugondo ekero baonia omugondo bamanyete chibesa ne chiao by the way kero koni kene yonsi okonia chibesa ne chiao ngayoko ira tali chonde nyasao gochire bono bakamana kuruoro baka decide bagateba ngayaya chibesa chibone ento tokora tigatochira ase kanisa aria asaboro kiwa erinde banyare ko bagochiko konya abantu musacho yo karembara baro kumana gocha ebibiria yango ndenga with full knowledge of the wife igo mokaye na manyete rigori baoni omugondo na mayete chibesa irenga babwate abantu mbale bako conspire in fact gokorora mugusia gotenga nyangera na mori ya endo tungi enjerere ko ana kianga ngakero kende kyokororo moiburia gokora omwana tako bare gose kyo omwana gokora tako bare ne kyo moiburia gokora embuyo etawe tingina yaguse embua yegoiketo gegaranga muchio bono with the full knowledge mokae kamanyete ngamba onia chibesa chinganega na bagaruororo bagateba ninga bono ngendo tokora tuire chibesa ichi igari asaboro kiwa ekero achira musacha kaburi gwangaine chibesa na chechi kwoni omugondo ngayena chionsi omanyete ngoga chirenke na mukaya na manyete ngana gachanke wono ebukwe yara goteba abu timbu ati yana gaiga ayente getuna kurigireria abu chapter 5 ya okora kwa batumike mungu kiaka na kiaga tano bono musacha yo wakera nsigo ogokwa
abamura bande abamura baro abamura babwate chinguru abanyanguru kuruchia mura nchogwe watimbara bakabwatera na kegima bakabwata umusaji bakamwira mbara bari kwagachia bakomo sogo ujisiko bakomaine amukaye tekanke gogocha bakomuboria ngaine chibesa nchiosi mware ta chimoni omugondo nero koruoro nande in fact bakamomanye consequences bakamatenga buna to kwana iga abamurambara isiko gabo na ibuku yaye kokotebyo okora isano bamurambara isiko gabo bakoganyete bari bayiro umusacho oguchiaria naye okongainereria naye the same thing will happen bono umusacho uyo unakwa mukaenera akangainereria nere akanyara koba ogukwa bukengima bamura bari bakamubwata bakamosokishiko engana nare gukwanira inyora ritukoria no bongainereria abantu babeira bangainereria enchira tomenyete enchira tokoragira enchira tokorokana nganonye no muntu okomokorera Nyasaye imagine yabantu abanyasaye bagakorera nechibesa igo bawo ni umugondo barete chibagu erinda abantu banyasaye baragire bona ngento kiabere kyo kumingeringa percentage nyinge yabantu barasoboye ko bwense nabantu bagotachegesieriye kanisa bandi bakorukwa abakristo bakorukwa ababwatani be kanisa gete onye toli mwezi die no ro mukatholika Catholic, nore PH, nore Pentecostals, nore Baptist, nore Umuisilamu, at least ya sore dini yao. Dini te yona nyolire nseye ya chiritu obo ngainereria no nyene yamo. Igo no gote bangana ki. Obo ngainereria nengento kiangire na banta bange na bo igo no nye yare ko banga taliri chikurio monene. Nengento kirema mincha no kogania kwa bange. Ninki kiragere ongaino yo mino na sengencho bwelgereti otagete yani wale salvation otagete kwegimeria otagete kotora na mangana enjira atari bono igana bo muntu agucha agotebiri ingana iguru yontiri oyorega agotebi ngomanyete ontiri ori nigariga lakini omoborie igakokania nga omuntu oyo ni momanyete kigima omoborie agotange kere kya mangana kero kyontiri ere ntwana kumerana lakini momayete na bariga bono bensu yikirigo konyora omuntu akogejete busa tari asinginjo ya mangana amanyete lakini asinginjo yobo ngainereria no borimo atebiriwe iguru yao bono asomoroberio bweri tugoria rero amangana narororo ara tutange ntonyara ko batokonyora amaseseniwa na ntonyara ko batokonyora kerito bwenete gotwara chinga kinyinge igotogote bigwangana ki teba obomaene no bomaene the truth will set you free obomaene ekene na kigioga kerago shibore abantu abange onyendiri tu amanyete obagene kurukare nabo tanga tu akonyegete by the way obomaene bwagerira abasani bayimekinga mabaitanire samani oborimo wagerire abasani bayimekegima abasani bali ogatanga chanda na pete batanyare ko bago tigana ogote bangasinyare bagotoka nono agotoka yagerire abasani bayimekegima baitanire musani omusani ono yomona itetu asengencho yesomoni yoka bago kuminga ya kwa muitira asengencho yesomoni yoka by the way akamobeto moyaga senjo Yesu muni neri ongaini runga nyare momanyete orionyoira tagokwa na ande kene kia mangana ngeringa omuntu yo komatei nere no musani oye oborimo bwagerire abantu baitanire no na sichibesa omuntu atagete komenya obogimo bw'oborimo yani agotebia omuntu nga nimbwate nyomba getengorete enyomba nere ngorete gaiga egari nere ngorete ga abantu bagoka kigima baranga anyare bere nenyarete lakini obogimo amenyete no bw'oborimo oborimo bwagerire chifamilia chiaetanire omuntu wagukongaina ngancho manyete mbuyade igakegima nchino musacha nara konyoma kwanyona musacha oya akabwata abakungu no embatano kwaje koboyo gatano nomo otamanyiti asenjo oborimo nenyo tomokungu genire nga waseseniwe omuntu wankogenda namotebinga alifa nkonyange egariye ndaratare amagote abantu bamuri egari nagorite igoro na kyonyoruche agotenga ndigereria ngage chibicha kabisa yaroko nabya esengenjo yake kero omuntu igatagete korokana enchereria atari by the way topic ene togochikogenda nengento tokunga pretense yani ogwekora inero togenda lakini rei tugoria yo natakanda dwell kabisa sobongainereria obongainereria bwagere na tebanga no ne chia mata chinyinge chia bunekire kabisa munta kongena ngantuma itego tuagenda toga process yebinto byeto chibesa tubwate igagucha kwiranga aba muri abantaba na bage umira abantaba mbuya bamenyete kimakoko era muntu taguchika no mwaye kiagera gwacho komanya ekene kia magana ngakikire igo temango
gotebia amanto oboene inaringa na rinene na egente kebe na ndege sie kebe kime karongo kora egesie kebe kigima nekero okonyora nga mwanya bantu naindi ataite kumunga na nyasaye. Can you imagine ngota ite kunga na nyasaye yani enchera nere Yesu ase kitabu kia Mathayo 21:23 ngokwanare n'abantu bakoro kwa Farisayo. Afarisayo igo bamenyete obogima bw'obo ngainereria obogima botarie kene yani bamanyete nga inche enchera nkorokana nero eragerekero kinde abantu bamanyenga okorokana kwana weshiko bantu basaliri chinkoro abantu bamenyete njere mbekegima lakini kurushiko gaiga bako ngina nabo bamenyete Yesu akobaroka ase gitabu kia Mathayo 23 nga abantu aba buna bono matuka bwango igatwachire igaria abancho ni baito batusiririe abange twararigereirie keroko na makaburi okonyora nga kero muntu asirire bya ibintombire omuntu atari gotaka gukwanira lakini rende obona bwobogima na onye turi gukwanira igoro ya makweri turi kwarigania abantu igoro yo komenya ekiagero tamanyeti na kikire mutwe na bora amenye obogimo obobeigo rinde obogima bore careless to nyara ko bagokwebanga asengencho ya matuka ya gucho bono okonyora ng'omonto ekera atwikiremo noro chibuna magana gokorekana bare magochinse ngikerense na maraba banyareta kabisa babe ko monto rie kera gundira ise gotigugoroga igomora atame ngai gitoko manyanga monto ekera atigirugora agotioka na kia bantu bakomanya ase gitabu kia Yohana na gitoko manyira yese kera ko na kubogera asaro bango motengo gundiro tiokire ntokunyara ko batoko motegerera ntokunyara ko toko mo face igono gotebanga na kio mwancho motegerera ekero omonto akure nigo kero omonto akomotama no yende gaiga by the way enjire enkaranste gaiga mara wakeranse iga magake ororenga na tugutira mangangani gochigoro na fodi wa mitamo ko yoro gotama gochiroraria ekiagara no nerieta tajejerigwe erike mangwasa koro ngonya gosira ato kono karieta nagoro but you must adding the late wono ko but the late ekiagara bantu mpanjeti gento kire late banta batagete gento gocho motwe bachejirieta igo abantu mbo wetu omonto osirire omonto okure na ekero omonto akura abantu mpari gotaka bamoikaime no eno ori bancha ene kigima igagosuka yani asengenjo oyo bororo na attachment yeda kema tukabera atato ogocha konyoansire gosuka gochia tambe kero kende by the way ntoje tokwanere na kyokoro musubati kero kende aba matuko baria aria nabakongo matuka aya kero musubati aligere ngomonto yo omwana no omobwate nere osetimbwati odenga ero tuguto omonto igago tamataji amotugute kiaro cha kubarunga kero kere ngo musacho na kwiti bono amatuko aetire na into bigo koruga engana nare goteba neringa kero omonto yatugutirwe barete simiti banyara ko abako yaka igora yara bakigima banye chanje yaroka na buja bono monte kero korigere yokoranga ne rieta nyarebe na rengega n'abantu bayirire nchira ya masikani kigima buna bono omuraibu omutangane bwense ya Kenya omusike Kenyatta omusike Kenyatta omanyete ekero bako genda ari makumbusho nigo nchoma nyene na kwenda ororo lakini gongote unga esanduki rie gotira gochegoro bamurigererie nchira omirie na ndo tirimbokiwa asengenjo yaki encherero osirike manenjerere classic na bantu batumekire chibesa lakini Yesu gagotebanga emebere yaino nigenka chimbera chiakire chichoka chikoroka na buya kurugoro lakini goko igoranse kwanyoranga na mauga abantu bagundire batiokire mbali koroka na buya bono inerengana nayo kwanerego yobo ngainereria rituko riarero neringa okoroka no goito goisiko talikoro gokoroka na kwime abantu nabo tokona gosekera na isiko ga lakini enchira enkoro yao ere nenchire ngao kigima igaseri tukulia nare ko gosobanga ekero ko genda somonene to beso kuiranga nyasaye mwanya bantu Mungu si binadamu ekero kenda ngaine go sunya eko bagoko mongaina ekero toko genda nkeringa mwanya bantu bero mongaineria atagete ko mongaina no nyanya saye bwe ko manyene amotebinga nchira bo menyete iga ayina mayana pieces ni wake muntu ke muntu mbiyamano kengima gende yango kundigera chimesmes ya manjani rinde nyale ko ba ngoligereria ngakimo gende yete gotobwata na inyora kurugoro igotore outside broadcasting ekero ngenda yete kwena kianga mbuyo otobwatete asante sana na onye Michael gangonte biga ringa gatobwatete yora kengima asante sana Mike amangana yo mbuyale kengima na oyonga kiakoro kwa Margaret ochako ke muntu na akororire mbiyamano kuinse bochi bonchari
ndiba chiabo kindu gotenga bonchari asante sana. By the way abantu baitu bakwenda Kenya manyite amangana na makongwe serikali na bayegoretwe lakini nichirege chigoirwe is also another challenge. Abantu baitu bamaiko gototagite igotoko gochanka abo like 2-3 weeks. Bueno, te make sense ya que un montago chari nendege a chocobera 2 weeks, lakini 2 weeks ya quarantine que era ver quarantine chinse chiwiki bere nyore ngo kobana ino matuka berata tunando gocha. Bueno, it will need like a month. Igo te make sense ya neonsi asante sana. Judy kerubo gangon te getting you loud and clear. Babarene mo ngonte bia sumo gotoka. Na lingo manyanga na kia mangana re semeyo. Mina kali ngonte ngo moro ki ontiri watching you live. I think what I got live loud and clear. Asante sana kwa narioka abantu babeire chikondi noborimo chinkondi noborimo kwa narioka maene kuruminia police yagoro kwanga honorable Robert Nyagaka asante sana negeni renga no gende tugososiniwa naye genderea guturikira wono rende gaki kingo kora ritu koria rero karona kwana se dictionary yante biga a false statement made with deliberate intent to deceive. Yani gotalinga nege ndo tamanye to gatanga gerongene ngana manyete ya a deliberate intent obwate kerengere likia ongelingo mondo digamo ngene kegima yani obunireripi onkororore amangana ibuna ani intentional and truth yani agodanga unintentional again yani oborimo manyete ngobono oborimo amangana atalia ya kene lakini ogonya kwana gobwate intention yani ote banga kene pi ndo kali ote banga ama ene pi ni manyete ngobono oborimo ngoma tebi na ne kwagere kwa matebi bono ga kirende ekerongo kora nare gote banga twara ritu koligia na goko enda somone na suchinga ge chanza na bwana motebi ekene yego enda buna umufarisayo no murusie bako basaja babere karo bako enda gusaba oyo mo ga ko motebi nyasa. By the way no entonces tu kwana amasaba eke chinga ngijiro ko no kote nyasa bintu gete mbaka yani wansa ko masominga nyasa no ro chenchara ya tolire igo kore ke nyasa era taroje chinga ngijiro omuntu ago omotenga nyasa inche no manyetenga igonkorwe bango yana buya etaisi yana nkonyerua arakabire chuma na gotebanga nkurumba kebinsari atete kwe yake kuba akote binyasa buna kolengana makorwa ye aramaya. Na by the way onyendiria makorwa awo arenga maya tangaliro lya farisayo mbatoretiwe ekiagera barabo igo barenge umufarisayo tuiranga nabantu abatogosiereri igo buna tukagerete ono muntu ole gosoma school kabisa buna mono morikibwa oyo mo bweri chiko koro kwanga Gamaliel ne profesa yamo yale gosomiri chiko na bari bataramanya Paulo ekera kuro Saulo Gamaliel nero mwegeretiri chiko eskuru yeri chiko igo kobo mufarisayo na batora atebenga you must understand law lichiko liense ogende eskuru osome kima afarisayo na abantu basomete na bana abantu bale kubwatiri chiko tutelata yani akuligere linga lichikeli nga kikwali buna na geko era kera boro kigwa ba Yesu bago twebigara gari mogondo litukolie sabato bago tayanga na kirichiko ligoteba eri asenge ncho bare ndede lichiko ngano na makorwa yeri chiko batagete kwena kinga keregento bakorie kolengana ne lichiko igo onyendiria amakorwa awo areko gokonya tanga abafarisayo mbaturitiwe lakini asenge ncho yeyo na bango gatenga makorwa amaya taliko gokonya na asenge ncho buya bwa Yesu igo goko genda tikako yani kwangainire mwanya bantu kwangainire nzengima ngabono no nya sauta gete ko mwangaina it can't work like that nya sawi tunumya na nya sawi tunubwancheni bono rende gakinto ko menye buna nya satu wanchiri kelkende ko bwate kemenye with contentment yani okonyorogoke no goisane kanege ntekene is a great gain ko bwago twale minte binge ochandegete chinga gichonzi lakini talio gatanga abantu banyasaye rero bamenye na ende buna basabere no nyasaye igagote banga igabwato botenengu chiombe wetani eri bweyemo ase bitunu biaye 1,000 hills igono gote banga naki
nyasaye natagete abantu baye bamenye no gwisaneka yes na ande taganeti abantu bamenye with extravagance yani uguciariraga unyarebe nanyora okonyora ndo gochia bwata chidora 10 bwata emia yemo no ndo omuntu asokugani gotayo waciarira chibesa yaya an accountability nyasaye nero tanyetageti ko muntu amenye obogima bwekene obogima bubwenerete omukristo akomenya mono ntagete gukona na godanga mbuye mona sokwira libagari yabene kima ko bamana ncho mwancho mategerari na ndengo tebanga toba isa kweba engana na kwanireri tukulia rero ne koro kwanga obongainereria abantu tunyare ko batokomenya bona kolengana nyasata gete na tomenyere obogene na ashe echuma gati botambe abantu ekero to kwanira midweek botambe neri tuko ryogo saba ensengima na nare ko koboryanga kero kende abantu mbale kene pi ege to tageta asobo maneke ngao lakini ase njo mongaineri yobo ono kumujira nyasa otagete ko mongaina ngangege ntogete gotagete gete ngao ngakiora enjere eme chese rito akora bana ngapaka na panyo konyoranga otagete ntogete iga lakini wo sabeke ngao tebi nyasa is stating and this is what I want elindonga na nyasa oyo korora bobisi no mwegenwa na ndana bako agogwikirania na gokwiraneria bobisi ekerora musabe ekene bona kolengana erukugani kwaye na kobwa mono aikirania kerekerenga kiaya mono asili tukulia ryo gusaba ensengima ekero gochikubeka marwa onse motebya ngonya saye kene nabantu mbare balia kerokende totali gusabirana ne litukulia rero esege tonta kwanga sabiro monto omobweka otaliae kero gotaga nyasa onkonyo it's all about you incherioka kwande dabo tukobwake onkonye korone ya chandire kegima timbu atinchera nkoragera onkonye is about inche ne familia ne litukulia onta ko gusegeta pray for one other person otalie familia yao oreshiko elinde gase norore ogonchoro likonde agitingo tigerabu wana fundi wa mitamo tingo manya gose naende ngikerabu ntara kwana abantu bandikene osiemo David mbiyamano kegima karo kim asante sana bisonga no yakoro kwanga Paris wakaranja na some mess yao Fred Mutare Harrison Nyangena asante sana Vincent Nyagetiria igango ntebyanga tubwate tubyekema Joy Wambo no yo gakorunga Hussein Muhina Brendan Oyaro na asante sana Jimmy Nyakundi asante sana Kamau nimekupata asante sana Susan Ngetenga Lilian Obai Edu Ogamba Moshe mbiyamano kema mi akorunga mimi Bernard Moko Dama Kwamboshi mbiyamano Viva Chem asante sana Morao Ngiti Ezekiel Kirera Simon Ogachi Joyce Akuma mbiyamano Kingima Samuel Momanyi gautoka nyisamo cha Nairobi na ragote bangato bwate bya Douglas Nyanzimura igakoro kwanga Vani Sinyaboke mbiyamano Kingima Susikerubo Riruma White gautoka nyisamo cha Dubai mbiyamano Maserena Bospori Frederick King Okero Maria Danu Mayete Facebook anama kwa Kegima Edwin Ratemo Eva Max mbiyamano Kima Vivian Kaskas akorunga Vireli Chomingo Mochoe guru studio yetu chagusi mbiyamano Kima akorunga Julius Makini na konyolide asante sana Kasmil Cosmas Masega mbiyamano Kima nere iga akorunga Beauty Nyake Maria Tande na mbiyamano Kegima Veronica Buoigo iga wantebia mbiyatoro moralia nkwanili umano mintodeni sigabo magana mbiyale Vincent Muraitongi mbiyamano Kegima omwana nga stubborn mokaya akorunga Jenny Wobuchi. By the way, Jenny Wobuchi naro chokotera kolia is a wonderful song mbiyamano Kegima Agnes Mora Anyega Nyangena mbiyamano Kegima akorunga Francis Sanganyi kuruchinza mocha suneka na koroche mbiyamano Kegima na SSNwa Alfa Mogwende Damari Sikerubo Kigoina mbiyamano Dominic Oruoba Milka Last Amarieta na Magari Chenya ko Ruth Conserio Yonia Kamunto akorunga Dor Kamomanyi inkobgata te kuruaba gusigla boredi Angela Bettina Rosura Temo sad sana Fanis Morakerandi na Ruth Bonarelia mbiyamano omwano waro Emily Kerubona go soma sad
sana Richard Orango Mosoti Kodeti mbiyamona Ezra Nyangira kutoka Nyisamo Chada Fort Worth mbiyamona Kema Vincent Ongera Mary Okoa Nyaunga Bonvas Mogere Margaret Uchakona kusoma Omoske Dominic Obanyo Magerere Gangonte Amangana Arabia Kingma Taitaso Twabe Angonte Ngomotelia Nonde asante sana akitigantigere gabo abararingo chobale mbagenda riegenda yakoba nabagushi Global Radio. Now if you haven't gotten our app Abagushi Global Radio kurwa ase Google Play Store rike rieta Abagushi Global Radio otonyole live 24/7 na oyo watu wa mitambo lakini Alfaxad will be in this seat ba koleta romoro radio ko limited stock wekachinga kichinde abagushi global radio.com.